Kakainin natin yan mamaya ngayon guys. Boar chicken, boar golden boar chicken. Ano ba tawag doon? Golden boar chicken. Okay, mukbang tayo for chicken dito sa boar chicken. Favorite ko itong chicken talaga nila dito. Yan o. Medyo spicy siya, creamy at baka crispy. Mag-isa lang akong kakain ito, so let's go. Matagal ko na lang talagang gusto kainin ito guys. Kaya pinuntahan ko talaga ito. 충주에서 못 올라가. 충주에서 못 올라갔거든요. 그래서 뚜껑을 갖고 철골이 그리고 우리가 그 처음에는 안 빼줬지. 맨 처음에 그랬던 거는 그때 내가 지금 빼갖고 나갔잖아. 그 디시로 나갔는데 그거 뒤에서 빼갖고 나갔잖아. 그러면 Crispy. 그거 Kasi siya yung sa likod, ang ingay. 그거 비를 엄청 왔거든. 지하에 없었는데 왜 이래? 내가 운전이하고 지게차 갔는데 지하에 그게 있었지 않아? 없지 않았어요? 지게차라고 Masarap siya pag kinakaman mo. 그게 여기 연민에서 그게 무처럼 이런 데는 거의 상태가 감기가 못하고 Sabi, sarap. Masarap talaga pag mainit. 이게 설비는 있잖아요. 딱 해갖고 이제 정지에서 좀 열렸으니까 우리는 계속 움직여야 되나? Hindi ko ininda yung sakit ng brace. 지금 반납시키고 지금 만나면 왜? 이걸 누가 온대네 그래서 이런 거 온대네 형이 반다 시킨다는 게 있었지. 기둥을 출연하고 이거를 한 사람은 안 나면 안 시킨다니까요. 올 사람이 없고 내리고 Of course, may rice tayo, no? Para mamaya di na tayo uwi. 근데 어쨌든 간에 안 보내주고 Para mamaya di na tayo kain. 이걸 보내고 전기실로 나는 거야. Sarap. 근데 지난해 지금 좀 뭐 근데 거기서 어차피 거기서부터 이거 피곤하면 이거 말에 피곤하면 거기 자체 분명 있어요. 여기는 힘도 없어. 우리는 같이 하지도 않았어. 우리 많이 못 죽었잖아. 일대가 많이 못 죽어가지고. 아니 무슨 말이야. 그러니까 지금 우리가 쓰는 거만 보는데 이거지. 아니 그거는 27m, 이거는 27m고 그러니까 7m밖에 차이 안 나는 거야. Kinakamay talaga to Brad. Kaya LS 하우스도 내가 운동장인 거 봤어. 아니 아니라 봤는데 이거 아니 그건 그건 알고 얘는 이거 그건 알고 그리고 LS 하우스도 니랑나랑 다 같이 해놓잖아. nope. 그거는 뭐 이거랑 뭐 이거랑 다른 차이가 없어. 그게 더 비쌀 건데? 싸지도 좀 여기가 더 비쌀 거 같은데? 저기 어디 살거 없냐? 이거는 이게 기름 들어가는 것 때문에 이게 못 갖고 와 이제. 근데 지금 우리 쓴 거는 27m고 Masyado mainit. 쓴 거는 22m. 여기는 Mainit pa? 하나가 있었잖아. 한 개가 있었잖아. 한번 왔잖아. 있었잖아. Grabe. 경길 여기서구나. 전주에 저기 있었잖아. 그래. 힘이 안 돼. 아니 이제 쌀이 인터넷으로 되지 않으면 쌀이다. 나를 누구라고 근데 이거 뭐가 지금 이거 하는 거다 그때가 이거 내가 엄청 많이 했는데 안 돼.
Ako? Ang Jollibee? Tingnan mo guys, nasa mga 1 kilo to na manok. Ang dami eh. Ang lambot ng karne niya. Tapos may mga sarili siyang breadcrumbs. Pag mainit talaga masarap. Ah. Alright. Sana kayo din kumain din, ha? Tutulin ko ng camera yung video.